Malaysiar UNHCR or torfóttu zibá noya website kúille, íbar babote sual goródde maincé ek dinor mazé 600, 700 maincé zodi hotá diya aiyó den hoilé, hodún maincór hotár juab di faijjum. Añáttu ham asé, bou fuain asé, nomás dua fora fore, buijjó niya? Añí ek dinor mazé tuáñrare WhatsApp or mazé góli óre juab dibolla sirif añáttu adá gonthá, bec 1 gonthá thaim táke de. 1 gonthá thaimor mazé bec 100 maincóre juab di fare de. Ek dinot zodi 1000 maincé hotá diya den hoilé, añár WhatsApp ibár mazé already 2500 hotá zoma óiye, yiántu 3 dinor bútore sirif. Buijjó niya? 2500 hañsé maincór bútore 200-300 aník maincór hotá juab di faijjí añí. Eçé aksoriyot sualor juab ki hoó faro né? TikTok or mazé sura video húdun sá, adá muli, fada muli, TikTok or video, YouTube or video, Facebook or video, añára tulí de, aró oinno zone tulí de, inore haçi cúçi sura ókkole tulí de riya. Inore adá muli, fada muli video húdun tuáñra fúniba, fúni baade eçé maincór ottisar goró goi. Tuáñrare bar bar mana gorí de TikTok or video no tuli, mani no saiba, eçé adá muli, fada muli information. Yar baade ar kessú maincé sidá TikTok or mazé tulí liyo. Moóic íba iyéttu honó kisímor malumat nái, honó kisímor elóm nái, zibáttu honó tojurba nái, uttor dói no buzé. Endilla maincór óiya noóiya hotá húdun fúni baade tuáñra ódode short ói zagói de. Meherbani gorí tuáñra faro den hoilé TikTok or mazé cótkara 99% maincór hotá fúni ódde no faribá. Kiyólla maincóre dúka de de, gumra goré de étolla buli. Buijjó né? Añí tuáñrare daháir só, hodún maincór hotá iín tuáñrare añí mikká zair. Buijjó niya? Te sual óilo de ekkán haf saf UNHCR website zibá asé, íbar mazé ya noya zibá website asé riya, añára yar age hóde apply goijjí, reference nombor tombor bekkún asé, mobile nombor tombor bekkún thík asé. Arekbar apply gora foribó niki? Hotá óilo de yián, hóde hontú fúinno hóde folana hoiyé, dosanot hoiyé, hon zagat fúinno folana, WhatsApp, TikTok ot fúinno ID ki? E sur ókkolor, ar kessú maincór ID dahá za de, ze manúic iíne niki uttor dóin nizor nam mano dói sóiri lekí no zane de endilla manúic. Buijjó niya? Meherbani gorí óre, endilla, mani ki nohó, iPhone goijjó, añárar eçé hodúa matá sai bari maile sur kutta, dheru sa haifan hoi fakka hodúa, endilla mikká goré de dahá za kessú maincé. Faille matare short no goijjó na tar. Buijjó né? Tuñí yar age UNor website or mazé apply goijjó, tuáñttu reference nombor asé, mobile nombor tombor bekkún thík thák asé. Sirif entezar goró, sobor goró, tuáñttu noya arekbar no goillé faribá, tuñí honó tension nái. Buijjó niya? Agor zodi tuñí zano den hoilé, zibá niki portal My Service ekkón asé, UNHCR or noya kúille de, ekkón no kúliba, ekkón kúli baade reference nombor tombor zin asé de asé, iín update di faribá, zano den hoilé. No zano den hoilé, asté, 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 asté gorí faribá. Buijjó niya? Yáttu tuñí no zano den hoilé honíkkar hotá gorái faribá. Sóse bazi ól edún hotár killi ki nái, hodún maincóre juab di faijjum iín. Buijjó niya? Baade raitor 1 baze, gúmot, hamot, tuáñra kolo maro de dahá za. Buijjó niya? Yiántu 3 dinor mazé 2500or uore killik maincór WhatsApp or hotá zoma óiye. Buijjó niya? Te añí tuáñrar hañsé dorhás gorí de bazi ól faille ottisar no goríyo, buijjó né? Mottú ham horos asé. Añí edúkkun zin zoruri asé, iín sidá añár YouTube or mazé, Facebook or mazé añí tulí. Buijjó niya? Azza fazza óiya no óiya TikTok or mamala loiyóre añár hañsé sual no goríba. Buijjó né? Añí TikTok no sai, añí TikTok or maincór hotá biccác no gorí. Buijjó niya? Te tuáñttu zainte mone hoó den hoilé, honóggua maincór YouTube or yáto añí nize YouTube ot, Facebook ot video tuli de asé, íbar sual añáttu goríba. Ar zonor behazor hotá iín añáre no hoibá goi, behazor añáttu iín edún fúnibolla thaim nái. Buijjó niya? Iín emikká laimte, laimte, laimte bazi ól, hodún lami fare sóna ya. Iín hodún maincór hotá fúni juab di fare. Buijjó né? Añáttu ham horos asé, añí sirif WhatsApp sibi de boi táki de no, buijjó niya? Te añí yar age cántit accílam, añí WhatsApp or nombor no diyóre Facebook or mazé. Buijjó né? Te lekin ya endilla eri halota. Faille ottisar no goijjó na bazi ól. Sobor rakó. Buijjó né? Sobor goró. Toi asté asté fúni nize yó juab di faijjum. Ar beci zoruri information no táke den hoilé, e behazore dukkún hotá di diyóre maincóre kol mari mari ottisar gorá no foribó. Buijjó né? Añí tuáñrar iín daháir de kiyólla hoilé, añí tuáñrar honíkkar nombor no daháir, honíkkar foto yó no daháir. Buijjó né? Hodún hotá zoma ódde añár WhatsApp or mazé, tuáñra ottisar goró de yián buzáibolla saidde. Háir, assalamu alaikum.